Yun kakabsat. Dahil titikon ko na ng rabanos o radis. Ito ni. Dati bagasnan o radis. Titimit kaabay na. Titimit ti singkamas o singkamas. On pay bagas na kakabsat. Bawasit pay. Basit pay ti singkamas. Siyempre dito yung babain na kapit-pitsayan. Yan. Pechay, mustasa, kamatis, sili, kensitaw. Yan, kakabsat. Ito lang dito eh. Oh. Muyumit siguro no, sa dino dito yung kakabsat. Oh, dito lang. Dito lang, pwesto na. Hehe. Ito lang dito yung kakabsat. Bimapor. Oh.